Chwng boro thana bagwi aswk packing khlai lai kha naidi iko. Paibai kha chini packing. Shopping khainai dolo group naigri ba. Guys, thang tonglai jakha satung giring giring. Class o. Chini class tongma ba. Ang tini tukujak ya. Tukui phaiya ang tini. No thang tukunai. Ya tiya boy baksa office phaiti phaina bagwi doman bagwi si. Hingke mami bo song pai drop hingke ba. Hingke tabuk class thana swkang. Satung tong bwla, sari ba tukunai te. Class thangna swkang chwng tabuk dukan sima thangranai, lining painani. Blouse rinani kwrwi wng tongkha. Khwdung omo payan bwle baba tei colour. Khe nang nai tongdi. Tam blouse no nai nang no phunukgan do. Omo satung chiring chiring. Oro ba, oro ya bwle. O light mokol nosto khainai tongkha pura mar. Ai light bai kwchang tongna. Omo bai omo meli. Omo chabla. Mani banta megla ni ogo se subna nai tongo tamo blouse. Bo pa tui phano se subje khulok nai masa ang miya o. Hingke ba subri se na hin tongo ta. Khulok colour se maliya nai tongo nai tongo. Ba yang bisingo habai balo suda. Lining pai yang ta philejak bisingo moini banta. A pai twlangna bagwi. Ang kwchar phungwi. Nora ani vlog o moino nukya balok tonglai khna. Tini thakai phuru gari nangnai. Ode ara thokjak. Ode baba pangkho. Tini khusi. Oh, mosi rukjak, mosi pangkho. Tam sulai nai. Sini boi tongo. Mani banta sunai. Mani si ko megla ni blouse sunai. Khub busy khe subui tonglai yang naidi. Kwchalaijak. Chajak yangjak. Yang hingke borok eko project khainai rok phaijak university ni. Tabuk hingke dakti dakti class ni ongkhorwi se nogo thangwi ma tongsio, tamo hingke ba phai tongkha hingke ba chabi rinani bagwi. Moi ni nogo thangnani hinmani boroni moi ni nok na ta yang se ma tonglang se baba ni yago phone phan kwrwi phai tongkha hingke nogo ma habya tongnai. Nono wana jai call khali chuka joto na tam sokpai hinwi bor tong tong hwno. Bai songrok bai chikon songrok ta. Bor tong tong hwno. Ektan simi okhor homo se. Dogan buthok bai da. Gorok bai bai da, jere gira aro. Twi jeng de ko. Ang ni ri soi ri gna. Tini khe a songchinai gunthun doi ko gura sapuljak baba para ni tumani. Naidi gunthun sap sap thokjak, gunthun baja thokjak. Chini bazar ni jerabi ham. Baba pai tumani. Chini bazar bolte eng konita Sonkholani. Ani favorite obo o dogani. Hingke. Aswk kosok. Sonkhola bazar ni jerabi. Chini bede bai sesok. Jeng thanai rok. Mani banta bini megla ni ko blouse submani. Paikha ani blouse mani bagwi surprise mo. Bo bwtwi wng tongkha nokno phunukgano bini reaction bwtwi wng tong. Bini blouse subui toni ba. Ang dong khe thuna por bini dada bai baksa iba. Thute na. Thuri, thuri, thuri. Wis tongkha bo. Iko sok paikha. Sok paikha, ma bo sok paikha tabuk khai. Chwng tini tamoni bagwi oro aswk joma wnglaikha sabidi. Bor thana nailai chwng. Video pai aswk naidi hingke sai manai. Tabuk borokno shopping khlaina tlangnai. Bwkha doi phati lengjak tongkha. Tabuk hingke iko borokno shopping khlaina bagwi twlang tongo. Tambo paibono sido saimanangliya. Phailaikha pal pal yakhai. Shopping khainai dolo group naigri ba. Iko. Ek logi satjona kalaikha chwngbo tom tomo waising chaglaiya philiya khe. Ri bo choice khaimaliya gwja morok le baimani le baimani tho thiya nang morok bai tini bisima samang samang. Naidi, naidi. Ri simi nailai, jathon phano pailai liya, aswk no. Tabuk hwnkhe tom tom kalaijak kha, Sokontola thana bagwi wngkha. Sokontola rok se beraiwi toni sinai bongno tabuk waisano. Tabuk khe bongno waisano Sokontola o twi thika. Morok bai tini bongno logi riwi dress paiye kok bangbai mani, kok bangbai mani, final bai mani. Kaisa ma waisa hamjak, waisa hamjakya. Borok bai phai tini bokhorok mihi mani kok bangbai mani papa kaisa. Bui hamjakmani borok bangmani ang hamjakma borok hamjakya, borok hamjakma ang hamjakya wng lai sukha. Tak phano kaisa phano pai malaiya kho. Final mona hanang laikha. Thana thamai sira kono nogo. Bor thani nogo nogo. Bor thana ta nogo. Chwng bag bazar habwi phaijiman ta nok thangkha di. Na? Yang bo nainani bel. Mama. Mano rang di mani. Siya bole. Hai nono logi simi na twi ta. Ha? Logi simi na twi ta. Mama. Morok bai leng parai ma thango. Hani. Himlai ma, himlai ma. Abo khe borok lai khe se, nogo lai ta bisong khe aro bazar hati khe thana bo, bujo. Kono paiya kurti simi pailai so. Dong nwng tam hin sa chips tamo chabaiya. Chabai khe nang na tikhi bro di do. Thangai. Thanga akon. Bo camera chak kha te kok se nai. Tabuk khe church o thang tongo Rosary pandani bagwi. Happy Diwali hinai. Diwali ni chwng hai kono phano khlaiya, tak church o se thangwi tongo chini tini last Rosary panda. Panda paikha, tabuk khe thang tonglaio. Rosary panda paiwi tak se ongkhoro. Tini sari chilo khamon do. Max o thangna. Diwali ni somoi soka tar baji rok. Ri rok packing khaijaknai tongkho ma tini ba pura. Sma basing samani. Ma song khe rok khai paikha ani ba bini khaiya. Tabuk se packing suru khai tongo ang ma. Ang atwi no swkang bere khe khaijakya thana phuru mang hura hura. Obo tei loi sari liya ne de. Je jaga thana bo atwi mang no. Chwng boro thana bagwi aswk packing khlai lai kha naidi eko. Paibai kha chini packing rok done. Mokhai bini, mokhai ma bai babani, mokhai ani. Finally, ani packing rok paibai kha, kobai kha, tabuk se kisa rest mano, ma horni koita baji tong, eko ekta soi, tak se packing rok khaibaio. Hingke pisongo phaikha, hingke mami rok songwi chari rogo tongkha, kokha, hingke ba yango shopping rogo thalaimani, yakomani, hingke ba sida lenglai sokha, hingke aboni pore twi ko tini last rosary, hingke ba church o bo thangkha, hingke ba phaite phaite kisa bel kwrwi hinwi Max o thangwi bel painai kha, hingke tabuk se paio. Packing rok. Hingke norok ani vlog no haikhe no nai tongdi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi, tei subscribe khaina ta pokdi. Hingke norok next vlog nasingwi tongdi, chwng bo jaga thangna nai, dakti no saiman thangnai.